We tamusewo tamusewo Sina lola mutsu umwo omwo obukule kwaranga ni imoko tsotanyakhile tsimbitsi ni kamashifa. Eh, Eh, mawe ali wayena? Mayi aliwaniyile buleka bwewe khusitindilo. Ali khwanikhila buleka khushitindilo? Eh, Anyala wanikhila khwisagati ta? Lebedamuyo. We umungwanyi? Eh, Umungwanyi? Shina? Khamweso khase khesi nabekeyekho mukhwakha khaliwa? Nakhareye khwidinisa akhwongesi khamoli khali. Lero khubona engalila khamatere. Kale khemalilise nitse nguwe. Ari washile mukharusile wesi nakhareye? Mbari wibekeye warawo. Isi umwana wola niwe khukharusawo nakhabikha. Kamatere kano kayisobela ukhalasha lelo kumukamba kaleyele kafwana kalima embolela. Eh, ne papa watamusewo narorera amaroro aa. Eh. Nawe tawe. Kamaroro? Eh, kamaroro. Nga kaloma kari? O papa. Wanji? O papa. Uwaye kweli welanyala walolese. Walolese nywenywe. Walekhesese badman wewe. Ukaniye wele aroresewe? Eh. Iwe nganani? Abukhe papa abukhe mawe aroresewe. Ise ndi ndi badman wa Yesu. Una lufunikho lwe chupa lupekelu. Wele anyala waroresa enyo wabukhese. Ish. Wese omukhasi wasaba khuloma O papa. O, Eh? o papa. Eh? Ese nalolele ndi ipusi ihuhombe munwa. Warorera ori ipusi ikhung'ombe emunwa? Eh, nawe wachihombe munwa wayi. Simanyisa sina kupapa. Isho shimanyisa shiri bona khabimbile mumaru nga lupusi luka khwasi muno. Kopa. Ish. Kumbafu. Look at the top of his head.